Shubor nakaslem jong unongsan hima. Dr. P. Solang Animal Husbandry and Veterinary Officer Nongston West Khasi Hills ulaong bahado benta kidon gibreo ki basngoto bakala ha ka bakiong ka African swine flu hinray amday kadai ka jingpang African swine fever lani shukot lingkot ke ASF shushu ulaong ru bahado benta wada ka perthai baro ka weiru 4 don udawayada na gani ka jingpang kalat jingyadahi haduk menta kadai tangga biosecurity lani ban kiar ya ka jingpen ya kenduk ya ki snyang lani ban syak ban lej pai kha ya ki sam snyang mentaru namta kaniga African swine fever to wat sutuk baklama kidon gibri ba ong kata African swine flu mdaira African swine flu ngan ko am pensyai hang neba kadai kata jingpang African swine fever lani syukhat lengkot kata ka ASF te haduk mentahi habor seperti 4 don utau vaksin lani utau dawayada na menta kaniga jingpang te kelat jingyada kaba haduk mentahi yam datang kata ka bangikot ka biosecurity kata ka biosecurity ke kalong kumtu kumbang ala batai mene ba kiar na kejing ya kenduk punya kenduk ya kisniang lani kejing late visit kha lani late pet ya itu kisam sniang dagi breu ki ya ki breu umsha ra ya ki breu ki ba nabar monon pet ya kisam sniang jong pi namar pimte putu breu wan na ai umi na ai yo la late pet choi ya kisam sniang jong no ka bala don pnyang jingpang tenang ta kadau kata ka dagi biosecurity ke padon kam tam hadu menta like na kata hita menta 4 don. Pat sakaway ka advice jongi ka ba la ila batay ndu mensua. Ban kier ya ka banuan ra sniang nabar. Namar kala banuan nagiwe gi jelaru ya kata ngintip. Yo kawan na asam yo kawan nagiwe gi jela ya kata ngintip te piap don gum kata ka biosecurity kalong ba kier na ka bawan ra sniang nabar. Yo begitu gi sniang gi bawan ra nabar ki yo gila ban kit ya kini gi kyang jingpang.